Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Рәсәй 24 телевидение хеҙмәткәрҙәре. Һеҙҙең телеканал аша хөрмәтле әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ Өлфә Әхсән ҡыҙы Ғәлиуллинаның тыуған көнө менән ҡотлап китергә рөхсәт итегеҙ. Ҡәҙерле кешебеҙ 7 декабрь паспорт буйынса 27 декабрьдә Әбйәлил районы Туйыш ауылында күп балалы һуғыш һәм тыл ветераны ғаиләһендә донъяға килгән. Ул Байым урта мәктәбе Артабан Сибай ҡалаһының медицина училищеһын тамамлағандан һуң Таштимер ауылы дауаханаһына эшкә ебәрелә. 300 йылға яҡын ғүмерен һаулыҡ һаҡлау өлкәһенә арнай. Ауыл хужалығын үҫтереүгә үҙ өлөшөн индергән атайыбыҙ, олатайыбыҙ Хәйҙәр Ғәббәс улы менән 3 балаға ғүмер бүләк итәләр. Әлеге ваҡытта икеһе лә хаҡлы ялда. Хеҙмәт ветераны тигән маҡтаулы исемдә йөрөтәләр. Күркәм ғүмер байрамы уңайынан әсәй-өләсәйебеҙҙе ысын күңелдән матур ғүмер байрамынан ҡотлайбыҙ. Йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Иң мөһиме һаулыҡтың ҡоростай ныҡлыһын, бәхеттең яңы яуған ҡарҙай аппағын Хоҙай насип итһен үҙеңә. Атай-олатайыбыҙ менән оҙон-оҙаҡ бергә матур ғүмер кисергә ятһын. Һәр көнөгөҙ шатлыҡ, ҡыуаныстарҙан ғына үрелеп торһон. Күҙ нурҙарын түгеп, күңел биреп, төн йоҡламай ҡарап үттерҙең. Хәҙер һинең ғәзиз балаларың шатлыҡ, ҡыуаныстар килтерһен. Сал сәстәрең араһында мин ағартҡан сәс тә бар. Һинһеҙ әсәй тормош йәмһеҙ, һинһеҙ әсәй донъя тар. Оҙон ғүмер, һаулыҡ бирһен Хоҙай, баш эйәмен һинең алдыңда. Изгелегең өсөн мең рәхмәт, ҡояш ҡына көлһөн ғүмер таңыңда. Иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандары исеменән улдары Илдар, Айҙар, Азат, килендәре Альбина, Әлфинә һәм йән-йәнсәрҙәре. Хөрмәтле юбиляр, беҙҙең ҡотлау бүләкте лә ҡабул итеп алығыҙ. Uzaqqanda күҙегеҙҙә, һағышта һөйҙә сағыла. Сал кергән сәстәрегеҙгә, елдәр иркәләп ҡағыла. Атай-әсәй ҡәҙерлеләрем, йөрәгемдең һеҙ яртыһы. Һеҙҙе һағынамын бигерәк, киләгел өйгә ҡайтаһын. Тыуған өйҙөң йылы түренедә, өҫтәлдәлер ҡайнар сәйегеҙ. Әсәйҙең йылы икмәге, беҙҙең турала һүҙегеҙ. Атай-әсәй ҡәҙерлеләрем, йөрәгемдең һеҙ яртыһы. Һеҙҙе һағынамын бигерәк, киләгел өйгә ҡайтаһын. Өмөттәребеҙҙе һүнедермәй, йәшәгеҙ оҙаҡ атай-әсәй. Йылы ҡосаҡ